M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Mtendere ukhale nanu. Abale ndi alongo, mothokoza Mulungu chifukwa cha mphatso imene Mulungu atipatsa lero, mphatso ya abale athu awiri, Deacon Gervasio Chikuni komanso Deacon Noah Sylvester Kwenda. Abale athu awiri amene akuvomera kwathunthu kuti adzipereka moyo wawo wonse ngati ansembe, amene watu adzoza kukhala ansembe, unsembe wa Yesu Khristu umene umaoneka mwa njira yapadera pa nsembe ya misa. Yesu yemwe amene anali pakati pathu amakhalanso moyo mwa njira ina kudzera mu Ukaristiya komanso kudzera mu munthu amene amadzozedwa amene timamutchula kuti wansembe. Wansembe ndi Khristu wina. Zimenezo timaphunzira kuti amatikumbutsa, Eklesia amatikumbutsa kuti wansembe mwa njira ina ayenera Yesu wina. Anthu akaona uyo wansembe aonenso Ambuye Yesu amene ali mwa iye. Ndiye mphatso imeneyi ndi mphatso ya mtengo wapatali kwambiri. Abale athuwa akusowa mapemphero, akusowa kuti tiwapempherere kuti zimene akuyamba lero, moyo umene akuyambawo, kudzozedwa kumeneko, akhale ndithu ansembe abwino. Ndiye tiyeni tsopano abale ndi alongo, sanapereke nsembe ya misayi, tilape kuti tipereke nsembeyi tini mitima yoyera. Ndikuwululira Mulungu wamphamvu zonse ndinu nomwe abale kuti ndachimwa kwambiri pakuganiza, pakulankhula, pakuchita zoyipa ndi pakusachita zoyenera. Ndachimwa kopambana. N'chifukwa chake ndikupempha Maria Virigo odala, angelo ndi oyera onse, ndinu nomwe abale kuti mundipepesere kwa Ambuye Mulungu wathu.
Mulungu wamphamvu zonse atire chisoni, afanize machimo athu ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Ule
Tipemphere. Ambuye Mulungu wa makolo athu, muyang'ane mwachifundo atumiki anu Gervasio Chikuni ndi Noah Silvester Kwenda, amene mwafuna kuti akhala abusa m'nyumba yanu. Tapota nanu muwathandize kutsogolera anthu anu modzipereka, modzichepetsa ndi mwachangu, kuti pamodzi ndi atumiki anu ena onse ayikwaniritse ntchitoyi potsata kuyitana kwawo. Tupempha zonsezi m'dzina la Mwana wanu Yesu Khristu Ambuye ndi Mulungu wathu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu Mzimu Woyera, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya. Mzimu wa Ambuye chauta wadzaza mwa ine, chifukwa chauta wandidzoza. Wandituma kuti ndikalalike uthenga wabwino kwa anthu osauka, ndi kukasangalatsa mtima osweka, kukalengeza kwa akapolo kuti adzalandira ufulu, ndiponso kwa amndende kuti adzawamasula. Wandituma kukalengeza za nthawi imene chauta adzapulumutsa adani ake ndi kulipsira adani ake. Wanditumanso kukatonthoza olira. Wandituma kuti ndiwakonzere zofunika olira a ku Ziyoni, ndiye kuti ndiwapatse maluwa achisangalalo m'malo mwa phulusa lachisoni, ndiwapatse mafuta osonyeza kukondwa m'malo mwa kulira, ndiwapatse chovala chachikondwerero m'malo mwa kutaya mtima. Tsono adzatchedwa mitengo yamphamvu ya chilungamo, yoyibyala chauta, kuti iye mwini apezepo ulemu. Mawu a Ambuye. Timba nyimbo ya Salimo. Salimo 110 verse ya 1 kulekeza 4. Ndipo tidziyankha kuti ndiwe wazembe mpaka muyaya, unsembe wake wonga uja wa Melkisedeki. Ndiwe
kudzanja langa lamanja mpaka nditasandutsa adani ako kukhala ngati chopondapo mapazi ako. Chauta adzakuza ufumu wako wamphamvu kuchokera ku Ziyoni. Adzati khala mfumu yolamulira adani ako. Adzadzipereka mwaufulu patsiku rimene udzaonetse mphamvu zako. Anyamata ako adzabwera kwa iwe mu unyinji wawo monga mene mame amabwerera mamawa. Chauta walumbira ndipo sadzasintha maganizo ake akuti ndiwe wansembe mpaka muyaya. Usembe wake onga uja wa Melkisedeki. Mawu achiwiri. Mawu ankata yoyamba ya Petro. Tsopano ndili nawo mawu akulu ampingo amene ali pakati panu, ine mkulu nzawo. Ndinenso mboni ya zowawa za Khristu, ndipo ndikuyembekeza kudzalandira nawo ulemerero umene uti udzaoneke. Mawu angawo ndi awa: wetani gulu la nkhosa za Mulungu zimene zili m'manja mwanu. Musaziyang'anire ngati kuti wina akuchita kukuwumirizani, koma mofuna nokha monga momwe afunira Mulungu. Musagwire ntchito yanuyo potsatira phindu lochititsa manyazi, koma ndi mtima wofunitsitsa kutumikira.
musakhale ngati mafumu odzikuza posogolera anthu amene muyenera kuwayang'anira, koma onetsani chitsanzo chabwino kwa nkhosazo. Ndipo pamene m'busa wamkulu adzaonekera, mudzalandira mphotho yosafota ya ulemerero. Mawu a Ambuye. Mawa muntenga woyera monga dalembera Yohane. Mazulo kutada pasiku la Mulungu lomwelo, ophunzira aja anali pamodzi. Zitseko zinali zokhoma chifukwa ankaopa akulu a Ayuda. Sono Yesu adadza nayimirira pakati pawo nkunena kuti, "Mtendere ukhale nanu." Atatero adawaonetsa manja ake ndi nthiti mwake. Ndipo ophunzira aja adakondwa kwambiri poona Ambuyewo. Yesu adatinso, "Mtendere ukhale nanu. Monga Atate adandituma, inenso ndikukutumani." Pambuyo pake adawawuzira mpweya nati, "Landirani Mzimu Woyera. Amene muzawakhululukira machimo awo, azakhululukidwadi, koma amene simuzawakhululukira, sazakhululukidwa ayi." Mtenga wa Ambuye. Abale ndi alongo, lero
Mulungu atipatsa mphatso ya mtengo wapatali zedi. Abale athuwa amene alandira unsembe lero, ndimafuna kuti tisinkhe za unsembe poyang'anira uthenga wathu wa lero umene tangomva posidapa. Komanso ndimafuna kuti mukumbukire Ambuye Yesu pamene anali pa phiri, ndipo pa phiri paja anasandulika, mukumbukira. Ndipo pamene paja ophunzira adalankhula mawu amene mafuna kuti tilumikize mawu amene aja ndi mawu authenga wathu wa lero. Muthenga wathu wa lero akutuza kuti ophunzira aja pa tsiku la Mulungu lomwelo anali pamodzi. Apapa analipo 11, osakhala 12. Chifukwa chiyani? Mmodzi, Yudasi, anali atamwalira kalekale chifukwa cha chisankho chimene anachita. Ndi akuti zitseko zinali zokhoma chifukwa ankaopa akulu a Yuda. Zitseko zimenezi zinayenera kukhomedwa chifukwa abale athuwa amasakidwa. Kunjaku kunali danger. Amene amamutsatira, amene amaganiza kuti amene ndiye mpulumutsi. Tikawerenga Luka 28, awiri aja amene ali pa ulendo opita ku Emausi adanena kuti amene timamutsatira timamukhulupirira waphedwa, ndipo zikuoneka ngati zonse zawonongeka. Ngakhale ena akunena kuti amuona, azimayi akunena kuti amuona, koma ndife anthu okhumudwa kwambiri. Zinthu zasweka, zinthu zawonongeka, takhumudwa. Komanso akudziwa kuti Ayuda akusakasaka kuti kodi otsatira ake aja ali kuti tithane nawo. Ndipo panali kukhumudwa komanso mantha, kutaya mtima komanso mantha. N'chifukwa zitseko zinali zotseka, ndipo anayenera kutseka ndithu. Inu mukanakhala, inu ndi ine tikanakhala kuti tili limodzi mgulu la ophunzira aja, mwina tikanapita kuti tikachite cheki chitseko kuti chatsekedwadi kawiri kapena katatu. Izi zinali choncho, koma Ambuye Yesu akuti ayi, muno simokhala ya. Monga Ambuye Yesu pa phiri paja atasintha maonekedwe ake, ophunzira ake omwewa, ena mwa iwo, atatu mwa iwo, adanena kuti Ambuye tiloleni timange misasa pano. Nthawi imene ija sikuti amathawa chiopsezo china chilichonse ayi, koma amafuna kuti akhazikike, anjoye, azipepese. Lero Ambuye Yesu akunena kuti ayi, inu musakhale muno zitseko zokhoma, muno simokhala ya, tulukani poe panja popo. Ndakuti adayimirira pakati pawo nkuwauza mawu amene akubwerezedwa kawiri muthenga wathu wa lero: mtendere ukhale nanu, mtendere ukhale nanu. Mawu amene aja sanali ongofuna kuwatonthoza kapena kuwalimbikitsa kokhayi. Mtendere wa Ambuye Yesu uja amene akunena uja ndiokuti musaope. Tanthauzo lina loti mtendere ukhale nanu ndoti palibe china chilichonse chimene amwena kuopa. N'chifukwa adanena kuti musaope amene amapha thupi, koma muope amene amapha mzimu. Musaope. Lero tikamanena kuti tipereke mtendere kwa wina ndi nzake pa misa, timanena kuti mtendere ukhale nanu, koma tizizindikira kuti kamamuuza nzathu kuti pa nsembe ya misa mtendere ukhale ndiwe, pameneponso mu mtimamo tikumuuza nzathu kuti usaope. Usaope. Amayi Mariya atalandira uthenga wa ngelo anawuzidwanso
musaope Mariya, mantha ayi. Ndimafuna kuti tione za unsembe wa Yesu Khristu, ndipo ndimafuna kuti tilingalire za zitseko zokhoma zimenezi, kapenanso kupezeka pa phiri lija la Ambuye Yesu. Kodi uthenga umene uli paenepa ndi otani kwa ife ansembe? Choyambirira, wansembe amene wasankhidwa ndiye munthu amene wafa kwa iye kuti anthu ena akhale ndi moyo. Pachifukwa chimenechi sayenera kuseka zitseko za mumtima wake. Ambuye Yesu adanena kuti palibe chikondi choposa ichi, chakuti munthu ataye moyo wake kuti anthu ena apeze moyo. Ambuye Yesu adanenanso kuti mbewu ngati sigwa mnthaka singabereke chipatso. Wansembe choyambirira ayenera kufa ku zilakolako zake komanso khumbo lake, zonse zimene timatchula kuti mwachitsanzo pa Chingerezi ma ambition ake, zimene zija ayenera kuti ndithu aziphe, atsekule chitseko cha mtima wake kuti alandire anthu a dziko lonse lapansi pano. Monga Ambuye Yesu adatambalusa manja ake pa mtanda kufungatira anthu onse, chimodzimodzi wansembe sangatseke chitseko cha mtima wake. Nde akuwauza kuti mtendere ukhale nanu, musaope, komanso tsekulani zitseko, tulukani panja. Zimenezi zinachitika atafika Mzimu Woyera, chifukwa atumwi aja tsopano adapeza mphamvu namba kulalika ponseponse kuti uthenga wa Mulungu ufalikire. Musaope. Kwa ifeyo ansembe tingane kuti chinyengo chachikulu, temptation yayikulu ya unsembe ndi kutseka chitseko. The biggest temptation for priesthood is to close the door. Kutseka chitseko kwa ife ndi chinyengo chachikulu. Chifukwa chani? Choyambirira mwina timachita mantha. Kodi ndikatsekula chitsekochi ndikufungatira anthu onse, kodi anthu sandipweteka? Ndi aliyense amakhani malire a mtima wake, mantha choyambirira chimenechi. Kachiwiri, ndi chinyengo chachikulu kwa basi, chifukwa choti kutsekula chitseko ndi kutuluka. Umafika pa Ambuye Yesu adanena kuti mwana wa munthu alibe potsamira, alibe pogona. The Son of Man has nowhere to lay his head. Ambuye Yesu anafika pamene pachifoti sadazitsekere mu nyumba yake, adali ponseponse. Ndipo pachifukwa chimenechi adanena kuti ngakhale ine pogona ndilibe. Wansembe alibe pogona. Wansembe alibe penangene kuti apa ndakhoma ndabisala pano, ayi. Pamene akutero ndikuti wayiwala utumiki wake wa unsembe. Alipo anthu ambiri amene ali kunja kwa chitseko chathu akudikira, anthu osauka, anthu amene akusowa chikhululukiro cha Mulungu, the forgiveness of God. Alipo anthu ena mwina si akatolika akufuna kuti aone Ambuye Yesu kudzera mwa ife ansembe. Titsekule chitseko, tialole, tisaope. Tikatsekula chitseko ndizoona kumachitika zambiri. Koma nanga Ambuye Yesu anatiuza chani? Amene afuna kunditsata ine aseze mtanda wake. Kwa amene mmadziwa nkhani ya Petro Woyera, mmodzi mwa apostoli acho, mbiri kutiuza kuti Petro Woyera atafika ku Roma akuti amathawa kuti asaphedwe. Ndi anakumana ndi Ambuye Yesu nkumuza kuti ukupita kuti, bwerera. Kwa iye ngakhale anaona mtanda uli patsogolopo amafuna apita akabisale. Akapita pake akabisale monga mwa chizolowezi. Ambuye Yesu anena kuti kupita kuti Petro. Pambuyo pake Petro anaphedwa malitiri, ndipo tikudziwa manda ake ali kuti. We have to go out of the room. Titsekule chitseko tituluke ndithu.
kati kumana ndi zabwino, kati kumana ndi mtanda, tiyeni tituluke. Atawuza ophunzira kuti mtendere ukhale nanu, adaonetsa manja ake ndi nthiti mwake. Ndipo timadziwa kuti mmodzi mwa apostoli aja, Thomas, amakayikira kuti hayi ngakhale bola nditati ndichite kuchita kupisani manja anga sindingakhulupirire. Ambuye Yesu amene amadzionetsa kwa ife ansembe ndi Ambuye Yesu opachikidwa pa mtanda. Ndipo pamene titenga Ukaristiya, titenga bread nkunena kuti ili ndi thupi langa, ndi thupi limene lili lokwapulidwa, lobayidwa, ndipo thupi limene lilasidwa ndi mkondo. Thupi lake ndi limeneli. Ndipo thupi limene lili ngati tikhala ansembe okhulupirika, zidzachitikanso mwa ife mwa njira ina. Chifukwa zimene zinachitikira Mbuye wathu, ifenso zatichitikira. Ndi Ambuye Yesu adaonetsa manja ake kuti nthiti yake mwake, ndipo akuti ophunzira aja ataona mabala a Ambuye Yesu adakondwa kwambiri. There is a joy, pali chisangalalo chachikulu pamene wansembe akhala ndi Ambuye Yesu pa mtanda, masautso ake, mabala ake. Pamenepa pamabwera chisangalalo cha ife ansembe. Akuti adakondwa kwambiri ataona Ambuye Yesu nthiti yake yobayidwa. Tisachite manyazi ndi Ambuye Yesu obayidwa pa mtandayi. Ndipo Ambuye Yesu obayidwa pa mtanda akationekera moyo mwathu, tikondwe monga anakondwera ophunzira aja. Tisachite naye manyazi. Lero pali khadidwe limene lofalikira ponseponse. Khadidwe limene loti akhristu ambiri kwabwera chikhristu china chodana ndi mtanda, chikhristu cha ofuofu, chikhristu cha mahape, chikhristu chotambala miyendo. Chikhristu chimenecho kulibe. Akuti ataona Ambuye Yesu ndi nthiti yake adakondwa kwambiri. Tikondwe ndi mtanda wa Ambuye Yesu ndi masautso ake. Ndipo Ambuye Yesu akatipatsa mpata woti tisauke naye, tikondwe koposa. Pali ena wansembe ina akanandiuza kuti ine unsembewu ndikuona kuti ndikungotumikira anthu ndi utumiki osathokozedwa. Chimene ndimalandira ine ni minyozo yokha basi. Nditere wakuti nditere anthu angonditsudzula. Wina akadana kuti wansembe akati alalike watalikitsa malaliko. Wansembe akati yandilankhule ndiko mchepeso amene waulesi salalika kwambiri. Ukundimva? Wansembe ati ndipite ndikasangalale ndi akhristu apali amene ndi chimadyo ndi chidakwa chimenechi. Wansembe akati bwina ndikhale pakhomo wazitsekera nyumba waulesi. Ndepena pake wansembe moyo wathu ndi umenewo basi. Uchite zabwino anthu akudzudzula. Ukatinso mwina upewe zina walakwitsanso. Akuti ataona Ambuye Yesu obayidwa mthupi mwake adakondwa kwambiri. Be happy even when people do not say thank you. Be happy. And when people criticize you, thank God. But if they criticize you justly, fantazi nama tidzutula zoona tikalakwitsaje. Ndi akuti anakondwa kwambiri poona Ambuye Yesu. Yesu adatinso mtendere ukhale nanu kachiwiri. Musaope kachiwiri. Monga Atate adandituma inenso ndikukutumani. Pambuyo pake adawawuzira mpweya nana kuti landirani Mzimu Woyera. Izi zimatikumbutsa Genesis 1. Pamene Mulungu adatenga ndithu dothi naliomba, naliuzira mpweya,
ndipo dothi lija linasanduka munthu. Kubwera kwa Mzimu Woyera kunali ngati chilengedwe kachiwiri katsopano, kuti Ambuye Yesu adawuzira mpweya ophunzira ake. Nimati ndipemphe kwa ife ansembe tilole Ambuye Yesu atiwuzire mpweya. Pali za nthawi zambiri zimene moyo mwathu timafa, timauma. Mbali zimene zimaopa kuti zimasowa kuti Mulungu aziwuzire mpweya. Njira imodzi imene timasowa kuti atiwuzire mpweya ni moyo wathu wa mapemphero. Moyo wathu wa mapemphero, ansembe anzanga, tiyenera nthawi zambiri kumakhala pafupi ndi Ambuye Yesu, ndi pamene amatiwuzira mpweya kuti ipite kusogolo. Kumbali ina ili ngati filling station yathu. Ngati sitithidwa mafuta oti tiyende osakhala diesel iya kapena petro, koma mafuta a Mzimu Woyera ngati sauzidwa mwa ife, ndipo savuta kutopa nazo kuti ndazisiya, ndatopa nazo. Mukumbukira Petro Woyera adana kuti Ambuye ndizakutsatani nthawi ina iliyonse, koma zitavuta anamukanda katatu. Mafuta anamuthera pali. In 1 minute mafuta anamuthera. Ndiye tiyenera kumapempha Ambuye Yesu kuti ndiwuzireni mpweya wanu Ambuye kuti ndipite patsogolo, ndisataye mtima, ndilimbe mtima. Ndipo potsiriza akukamba za kukhululukira anthu machimo. Akuti amene mudzawakhululukira machimo awo adzakhululukidwadi, koma amene simudzawakhululukira sadzakhululukidwa machimo awo. Akhristu abale anga muli pano, ndimati ndikupempheni mopempha ndithu modandaula. Matchalichi athu ambiri chilamalo achilapiro tinatseka, kandi kunama iniyo munditsutsa. Maparishi ambiri bokosi lija imene timatchula kuti kuchilapiro, mutati mupite m'maparishi ambiri ukapeza kuti kwasungidwako mwina ndowa kapena masache. Mutha kupezako kumene kuja kwa abuluzi akuswana mmenemo. Anthu anasiya kulapa. Ine ndimamva chisoni kwambiri kuti kodi Ambuye Yesu adatipatsa ifeyo utumiki oti aliyense amene ali ndi katundu olemera, ali ndi machimo, akuti inuyo mukadzawakhululukira machimo anu adzakhululukidwadi. Bwanji sitikupindula ndi mwayi umenewo? Ayi, ndikalape kwa munthu ngati munthu mzanga chikunja chimenecho. Ananena kuti inuyo anthu, sananene kwa angelo iya, inuyo mukadzawakhululukira machimo, anthu machimo awo adzakhululukidwa. Sananene kuti inu angelo, mukakhala angelo ndiye mukakhululukira machimo anthu adzakhululukidwa. Ayi, mmodzi mwa iwo amene anawuzidwa zimenezi ndi Petro, anakana Ambuye Yesu katatu. Bwanji Akhristu tikutaya sakramenti la kulapa? Ine ndimamva chisoni chifukwa choti tikamayika maliro, ine sindikudziwa kuti pakati pa inu ndi Mulungu zikuyenda bwanji. Timakhala kuti tikamafika pa imfa paja takonzeka kapena kuti moyo wathu ulirede. Ndiye kutsogolo kuno, ngati Mulungu adzakutsutseni inu Akhristu, musazatinamizire ife ansembe. Pepani ndilankhule zimenezi. Zimandiwawa kuti sakramenti limodzi tikulipa. Masakramenti alipo 7 itu, koma ena anaganiza kuti masakramenti ena tipe. Ndiye zili ndinu, zili ndi ifeyo nthumanzi yathu pamaso pa Mulungu. Kwa ife ansembe tiyenenso kumalapa. Palibe amene salapa, ngakhale apapa amalapanso. Ngati mudzawakhululukira anthu machimo awo adzakhululukidwa. Ndiye chifukwa choti ife sitikulapa, ansembe ambiri anasiyanso kulapitsa. Ine sinaonepo wansembe amene anakana kuti munthu abwera, abambo ndimati ndilape, ndikuti kuti ayi asandivutitseni, palibe wansembe angatero.
ndiye ngati ansembe asiya kulapitsa vuto lake ndifero. Ndiye tiye ntibasinkha tipitizeni nsembe yathu ya misa. Ndimafuna kuti tisinkhesinkhe pang'ono za unsembe komanso izi zimene tamva posirapo. Tipitize ndi nsembe yathu ya misa. Abale ndi alongo, tsopano tikulowa chigawo cha kupereka sakramenti laukulu, sakramenti la unsembe. Posachedwapa tiona osankhidwa adikoni athu akuyitanidwa ndi oyimira nsembe a Monsinyo Patrick Tawale kuti abwere kutsogolo kuno. Iwowa aperekezedwa kutsogolo kuno ndi makolo awo komanso ana ovina. Akafika kutsogolo kuno, makolo awo awapereka m'manja mwa Ambuye Archiepiscopi, ndipo a vocations director amene amayang'anira za mayitanidwe muno mwa archdiocese awapempha Ambuye kuti apereke sakramenti laukulu kwa anamwali athuwa, ndipo Ambuye akavomera apereka malangizo kwa ife tonse tili pano komanso kwa anamwaliwa za sakramenti laukulu. Ndipo akamaliza kupereka malangizo awafufuzanso osankhidwa awa pamaso pa ife tonse ngati ali oyenera adiwowa kuti alandire sakramentili. Ndipo akavomera, Ambuye akatsimikiza kuti ndi oyenera, ayenera osankhidwa awa kulonjeza kumvera kwa aepiskopi a diocese ino, kwa wansembe amene ali wa diocese, komanso kumvera kwa akulu achipani, kwa dikoni amene ali wachipani. Ndipo zikatha izi, ngati atsimikize kuti adzamveradi iwowa, tikhala ndi pemphero la litaniya la oyera onse, kupempha chithandizo cha oyera onse osankhidwawa asanadzozedwe unsembe. Pa nthawi ino tiwapempha a Monsinyo kuti ayitane osankhidwawa. Adikoni aja amene akufuna kudzozedwa unsembe lero abwere kuno. Adikoni Gervasio Chikuni. Ndilipo. Adikoni Noah Sylvester Kwenda. Ndilipo.
Ambuye Eklesia mayi wathu oyera akukupemphani kuti muwapatse abale athuwa sakramenti la ukulu. Kodi mukutsimikiza kuti iwowa ngoyeneradi kulandira unsembe? Nditafusafusa abale, Akhristu ndi ena onse owadziwa anyamatawa, ine ndikutsimikiza kuti iwowa ngoyeneradi kulandira unsembe. Ndi chithandizo cha Ambuye Mulungu ndi Mpulumutsi wathu Yesu Khristu, ndikuvomera kuwapatsa abale athuwa sakramenti la unsembe. Abale okondeka, ana athu ali panowa, ena mwa inu ndi abale anu kapena abwenzi anu, ndiye kuti pakuti ali pafupi kulandira sakramenti la unsembe, tamverani bwino za ukulu wa sakramenti imene ati alilandire mu Eklesia mpingo wathu. Nzoonadi, Akhristu onse alandira unsembe wachifumu wa Ambuye athu Yesu Khristu. Komabe ngakhale izi zili choncho, iye yemwe Yesu Khristu wansembe wathu wamkulu adasankhula ophunzira ena kuti akhale otumikira anzawo m'dzina la mpingo pogwira ntchito ya nsembe monga Atate adamtuma pansi pano. Iyenso adatuma apostoli ndi aepiskopi olowa m'malo mwawo kuti apitize ntchito yake yakuphunzitsa anthu, kuwayeretsa ndi kuwasamalira. Ansembe amasankhidwa kuti azithandiza aepiskopi pa ntchito ya unsembe yotumikira mumba ya Mulungu. Abale athuwa zonsezi akuzidziwa kale, akudziwa kuti moyo wa unsembe umene ati ayambe posachedwa pawu umakhazikitsa ndi kukulitsa Eklesia mpingo wa Mulungu. Iwowa ayeneradi kufanafana ndi Yesu Khristu wansembe wamkulu ndi wamuyaya. Aepiskopi awagawirako ukulu wa unsembe, ndipo choncho iwo asanduke ansembe enieni achipangano chatsopano kuti azilalika mthenga wabwino, aziweta nsambi wa Mulungu, kumalemekeza Mulungu makamaka pakutsira nsembe ya misa. Choncho inu ana anga okondeka amene muli pafupi kulandira unsembe, nanunso mudzapitiriza ntchito ya Ambuye Yesu Khristu yakuphunzitsa. Muziwalalikira anthu onse mawu a Mulungu amene inu nomwe mudawalandira ndi chimwemwe. Posinkhasinkha mawu a Mulungu, mukhulupirire zimene mukuwerenga, muphunzitse zomwe mukhulupirira, ndipo zimene muphunzitsazo muzitsate inu nomwe. Maphunzitso anu akhale chakudya cha mumba ya Mulungu. Makhalidwe anu abwino asangalatse Akhristu onse, kuti mawu anu ndi zitsanzo zanu zithandize kumanga mpingo wa Mulungu. Mudzapitiriza ntchito ija ya Ambuye Yesu yakuyeretsa anthu. Chifukwa cha ntchito imene ya Khristu adzipereka ngati nsembe limodzi ndi nsembe ya Yesu Khristu imene muzipereka pa misa. Choncho muzizindikira zomwe mukuchita pa misapo ndipo muzizitsatira, kotero kuti inu amene mukutsira nsembe yokumbutsa kufa kwa Ambuye mudziwe kupha makhalidwe anu oyipa ndi kukhala ndi makhalidwe abwino. Pogwira ntchitoyi mukhale omvera ndi ogwirizana ndi aepiskopi wanu. Chitani khama kuti Akhristu onse akhale mumba imodzi ndipo muwafikitse kwa Atate potsata Yesu Khristu ndi chithandizo cha Mzimu Woyera. Nthawi zonse mutsanzire Yesu Khristu m'busa wabwino, yemwe sadabwere kuti anthu adzamtumikire, koma kuti iye adzatumikire anthuwo, amenenso adadzafunafuna otayika kuti awapulumutse. Ana anga okondeka, musanalandire unsembe,
muyenera kutsimikiza pamaso pa anthu onsewa kuti mukufunitsitsadi utumikiwu. Kodi mukufunitsitsadi kutumikira bwino mu nsembe wanu mosalekeza, pothandiza mokhulupirika Akepiskopi kusamalira mbumba ya Ambuye ndi chithandizo cha Mzimu Woyera? Ine ndikufuna. Kodi mukufuna kumatsira bwino ndi mokhulupirika nsembe ya misa potsata mwambo wa Ekleziya kuti utamande Mulungu ndi kuyeretsa mbumba yake? Inde ndikufuna. Kodi mukufuna kudzipereka kwathunthu pa moyo wanu wonse limodzi ndi Yesu wansembe wamkulu, yemwe adadzipereka nsembe kwa Atate kuti apulumutse anthu onse? Inde ndikufuna, powerengera chithandizo cha Mulungu. Kodi ukulonjeza kumvera episkopi wako ndi wodzalowa m'malo mwake? Inde ndikulonjeza. Mulungu yemwe anayamba ntchito yabwino mwa iwe, iye yemwe ayitsirize. Amen. Kodi ukulonjeza kudzalemekeza ndi kumvera akulu a chipani chanu ndi wodzalowa m'malo mwawo? Inde ndikulonjeza. Mulungu yemwe anayamba ntchito yabwino mwa iwe, iye yemwe ayitsirize. Amen. Abale anga okondeka, tiye tipemphe Mulungu Atate amphamvu zonse kuti achulukitse zaulere zake mwa atumiki akewa amene wawasankha kuti akhale ansembe. Tonse tigwada ndipo adikoni athu agona chafufumimba. Akangogona chafufumimba, akwaya atiyambira nyimbo ya litaniya la oyera onse.
muwadalitse osankhidwa ali panowa. Muwadalitse ndi kuwayeretsa osankhidwa ali panowa. Muwadalitse, muwayeretse ndi kuwapatula osankhidwa ali panowa. Tapota nanu Mulungu mutimvere, mwapatsa nanu madalitso a Mzimu Woyera ndi mphamvu ya sakramenti la unsembe, kuti owa amene tikuwapereka kwa inu kuti muwadzoze, mupitirize kuwaninka kosalekeza mphatso za ufulu wanu mwa Yesu Khristu Ambuye athu. sakramenti la unsembe limaperekedwa pamene osankhidwa asanjikidwa manja ndi episkopi. Pano tiona osankhidwa awa atagwada pamaso pa Ambuye akepiskopi amene awasanjike manja. Kenaka ansembe atsatira nkuchita chimodzimodzi osanena kanthu. Nthawi tonsefenso tikhala tili bata, osayimba nyimbo, osalankhula. Ndipo akamaliza Ambuye akepiskopi anena pemphero lowapatulira osankhidwawa. Zikatha zonsezi avekedwa chovala cha misa, ndipo kenaka awadzoza mafuta a chrism m'manja mwawo, ndipo kenaka wapatsa zida zogwirira ntchito bread ndi vinyo kuti azipereka nsembe kwa Mulungu nthawi ndi nthawi. Tikamaliza zonsezo pakhala kupereka mafuno abwino. Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya, ndinu mwini ulemerero wonse, ndinu mumagawira anthu maudindo aliwonse, ndinu amene mumayendetsa ndi kupititsa zonse mtsogolo, mumalimbitsa zonse ndipo mumapitiriza kukometsa anthu mwadongosolo labwino ndithu. Motero mudayika mu mpingo wanu maudindo osiyanasiyana a unsembe ndi othandizawo, ndipo mudawayikira miyambo yowayenerera. Pamene mudapatula ena kuti akhale ansembe akulu kuti aziweruza anthu, mudasankhula enanso audindo ndi aulemero ocheperapo kuti azikhala nawo ndi kuwathandiza pa ntchito yawo. Kale ku chipululu chikuja mudabalitsa nzeru za Mose pompatsa anthu aja nzeru 70, ndipo ndi uthandizi wa anthu onsewo Mose adakhoza kulamulira unyinji wa anthu. Momwemonso mudagawirako ana Aaroni mphamvu za unsembe wonse wa bambo awoyo, kuti pasasoweke ansembe opereka nsembe zopulumutsa ndi kuchita miyambo yambiri yopulumutsa ndi yachipembedzo. Potsatira njira yomwe ya Ambuye apostoli a mwana wanu,
mudawapatsa anzawo owathandiza pophunzitsa mawu anu, ndipo ndi chithandizo chanu adabalitsa mawu anu pa dziko lonse lapansi pano. N'chifukwa chake Ambuye tikupemphani kuti mutipatse chithandizo chonga chimenecho, poti ndife ofoka kwambiri ndipo zosowa zathu zachuluka. Atate amphamvu zonse tikupemphani kuti muwapatse atumiki anuwa ulemu wa unsembe. Muyikenso mu mtima mwawo Mzimu woyeretsa, poti mwawasankhula ndinu. Mulungu apatseni udindo wa unsembe kuti azilangiza anthu makhalidwe abwino kudzera muzitsanzo zawo. Akhale athandizi enieni a unsembe wathu, kotero kuti mawu a mthenga wabwino afikire anthu onse ndi kuwasandutsa mbumba imodzi yoyera Mulungu, mwa Mwana wanu Yesu Khristu Ambuye ndi Mulungu wathu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi na ndi Mzimu Woyera, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Ansembe tibwerera m'malo. Akwaya kanyimbo pamene akuwaveka. Ambuye Yesu Khristu yemwe Atate adamudzoza ndi Mzimu Woyera akusungeni kuti muziyeretsa mpingo wa Khristu ndi kumapereka nsembe kwa Mulungu. Ambuye Yesu Khristu yemwe Atate adamudzoza ndi Mzimu Woyera akusungeni kuti muziyeretsa mpingo wa Khristu ndi kumapereka nsembe kwa Mulungu. Landirani zopereka za mumba yoyera kuti muzipereka kwa Mulungu. Muzizindikira zomwe muchita pa misa, ndipo muzizitsanzira inu nomwe. Pa makhalidwe anu muzifanafana ndi Ambuye Yesu amene adafa pa mtanda ndi kuuka kwa akufa. Landirani zopereka za mumba yoyera kuti muzipereka kwa Mulungu. Muzizindikira zomwe muchita pa misa, ndipo muzizitsanzira inu nomwe. Pa makhalidwe anu muzifanafana ndi Ambuye Yesu amene adafa pa mtanda ndi kuuka kwa akufa. Ntchito yopereka sakramenti laukulu Ambuye apande ayigwira. Tsopano amene tili nawo pano ndi Reverend Father Gervasio Chikuni komanso Reverend Father Noah Sylvester Kwenda. Pano ndi nthawi ya mafuno abwino, ndipo amene apereke mafuno abwino pa nthawi imeneyi akuyamba ndi Ambuye ake Episcopi monga tikuoneramo, kenaka akulu achipani amene ali kutsogolo kuna Monsinyo, ansembe onse atsatira
kukapereka mafuno abwino. Kenaka sistere athu amene muli pano ndi makolo achibale amene munaperekeza iwo wakutsogolo kuno, ndi a executive a parish komanso a diocese. Ena tonse tiwapatsa mafuno abwino tikamaliza mwambo wa nsembe ya misayi. Iya ndithuomvera tsopano tili ndi Reverend Father Gervasio Chikuni achibadwiri ochokera ndithu ku St. Augustine Kamangirira Parish muno mu Archdiocese ya Lilongwe. Komanso tili ndi Reverend Father Noah Sylvester Kwenda achipani cha Missionaries of Africa amene amachokera kuno ku St. Francis Parish ku area 25. Mwambo wonse odzodza wansembe watheka. Tinaona ndithu kuti titayimba litaniya komanso pambuyo pake ndi paja panachitika mwambo owasanjika manja. Atatha kuwasanjika manja ndiye tsopano panachitika mwambo owadzodza mafuta. Kuchoka mwambo owadzodza mafuta makamaka titasanafike mwambo odzodza mafuta titangotha litaniya panachitika mwambo owaveka chovala cha misa. Kenaka mwambo wa mafuta kuwadzodza mafuta m'manja kuti azikapereka nsembe. Kenaka mwambo wowapatsa zida zoti azikagwiritsa ntchito, kuwapatsa ukaristiya, kuwapatsa zida. Mwina mzanga Karo, mwambo wansembe uja watheka. Tsopano tili ndi Father Gervasio Chikuni komanso Father Noah Sylvester Kwenda. Choyamba chisangalalo chako iwe nchotani chifukwa chonena kuti mwana wako walowa unsembe? Inetu ndili ndi chimwemwe kwambiri kunena kuti lero kuli chaka chachikulu kuti cholinga chakwaniritsidwa. Tsopano tili ndi wansembe ndithu, ansembe awiri, wina wachibadwiri komanso wina wa Missionaries of Africa. Ndanena kunena kuti makamaka parish ino ya St. Francis imene ndakhalitsanso kwambiri. Ma Missionaries of Africa takhala nawo kwambiri ndipo amathandiza, amalimbikitsanso achinyamata. Ndipena umadzifunsa kunena kuti kodi ifeyo tingabweze chiyani? Ndiye mmene zikuchitikiramu zili bwino ndithu. Zikomo kwambiri. Iyayi chabwino kwambiri. Apa tsopano nthawi yoti akupereka mafuno, kenaka kumene awatume kuti akagwire ntchito timva kumapeto a mwambo wa nsembe uno. Komano apa akangomaliza mafuno abwino paja ansembe atsopano amapereka mafuno oyamba amapereka mafuno.
tithokoze mulungu. Tsopano tikulowa mchigawo cha ukaristiya tiyamba ndi mwambo wa zopereka monga timachitira nthawi zonse. Zopereka pa nthawi imeneyi ndi zopereka za pa nsembe ya misa. Amene ali ndi mphatso za namwali zimene zizibwera kumapeto kwenikweni nthawi yake ikakwana. Achipembedzo atithandizira malo onse amene tiyenera kupereka.
abale ndi alongo pemphani kuti nsembe yanga ndi yanu ivomezedwe kwa Mulungu Atate amphamvu zonse. Landirani Atate achifundo mphatso zimene tikupereka paguwa pano, ndipo mumvere mapemphero athu kuti ansembe anu Gervasio Chikuni ndi Noah Silvester Kwenda akhale okhulupirika ndi odzipereka, ndipo mbumba yanu ikukomereni nthawi zonse
mwa Yesu Kristu ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Kwezani mitima kumwamba. Tithokoze Ambuye Mulungu wathu. Zona ndinkofunika ndikuyenera ndi udindo wathu ndi chipulumutso chathu nthawi zonse ndi pamalo ponse kuti tithokozeni Ambuye Atate woyera, Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya. Inu Ambuye m'busa wamuyaya, chikhalire simudausiye wokha msambi wanu, koma apostoli anu odala mudaulonda ndi kuteteza kosalekeza, ndipo mausamala mwa abusa amene mudawayika kuti awuyendetse m'malo mwa mwana wanu. Choncho limodzi ndi anjelo ndi alikanjero, mafumu ndi akuluakulu olamulira mphamvu onse ndi magulu ankhondo akumwamba, tikuyimba nyimbo ya ulemerero wanu mosalekeza poyimba kuti: ndinoyera Ambuye nkuyenera kuti zolengedwa zanu zonse zikuyamikeni popeza kudzera mwa mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu ndi mphamvu ndiponso ndi ntchito za Mzimu Woyera mumapatsa moyo ndi kuyeretsa zonse. Simulekeza kuyitana anthu kuti akhale anu kuti kuyambira mmawa mpaka madzulo
apereke nsembe yoyera yotamanda dzina lanu. M'chifukwa chake Ambuye tikupemphani modzichepetsa kuti kudzera mwa Mzimu yemweyo mwa chifundo chanu muziyeretse zopereka zomwe tadzatula pamaso panu kuti zisanduke thupi ndi magazi a mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu, amene adatilamula kuti zikondwerera misteri izi. Iye yemwe pa usiku umene adali ukaperekedwa adatenga bredi, adakuthokozani nakutamandani ndi kumunyema, nampereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo idyani nonse, popeza kuti ili ndi thupi langa lomwe lidzaperekedwa chifukwa cha inu. Chimodzimodzi adatha kudya adatenga chikho, adakuthokozani nachidalitsa ndi kuchipereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo imwani nonse, popeza kuti ichi ndi chikho cha magazi anga, magazi a pangano chatsopano ndi chosatha, amene adzatsiridwa chifukwa cha inu ndi anthu ambiri kuti afafanize machimo. Muzichita izi kuti mundikumbukire. Misteri ya chikhulupiriro. Tikulalika imfa yanu Ambuye. Tikuvomereza kuuka kwanu mpaka mudzawerenso. Choncho Ambuye, ife pokumbukira masautso otipulumutsa mwana wanu ndi kuuka kwake kwa ulemu ndi kukwera kwake kumwamba, ndipo tikuyembekeza kubwera kwake kwachiwiri, tupereka kwa inu nsembe ino ya moyo ndi woyera kuti tikuthokozeni. Tikupemphani kuti muyang'ane ndi kuvomera nsembe yopepesera ya nyumba yanu, ndipo pozindikira kankhosa ka nsembe amene imfa yake mudayivomera kuti itiyanjanitse ndi inu, mulole kuti ife amene tilandire thupi ndi magazi a mwana wanu tidzazidwe ndi Mzimu wake woyera, ndipo tikhaledi thupi limodzi ndi mzimu umodzi mwa Khristu. Iye yemwe atisandutse nsembe yokumera nthawi zonse kuti tikalandire nawo zokoma zanu, limodzi ndi osankhidwa anu, poyamba Virgo Maria odaladala amayi a Mulungu ndi Yosefe odala mwamuna wake, limodzi ndi apostoli anu odala, ndiponso amalitiri anu olemekezeka, ndi woyera anu ena onse amene timadalira kuti azitithandiza potinenera kwa inu nthawi zonse. Tikupemphani Ambuye kuti nsembe ino yotiyanjanitsa nanu ithandize dziko lonse lapansi kupeza mtendere ndi chipulumutso. Mulimbitse chikhulupiriro cha chikondi cha mbumba yanu pa ulendo wake pansi pano, pamodzi ndi mtumiki wanu Francis Papa wathu ndi George Episcopi wathu, Vincent thandizi wake ndi Episcopi, ndi ansembe onse ndi anthu onse amene mudawasandutsa anu. Mverani mwachifundo mapemphero a banja lanu lino lomwe mwafuna kuti lifike pamaso panu pano. Ana anu onse obalalika kumalo konse asonkhanitseni pafupi nanu, inu Atate achifundo. Abale athu amene adatisiya ndi onse amene adakomera inu pamene anali kuchoka mmoyo uno, mwa chifundo chanu mwalandire mu ufumu wanu, kumeneko nafenso tikuyembekeza kuzafika kukalandira ulemerero wanu pa nthawi zosatha, mwa Khristu Ambuye athu, amene kudzera mwa iye inu mumapereka ku dziko lapansi zabwino zonse. Kudzera mwa iye, pamodzi naye mwa iye, inu Mulungu Atate amphamvu zonse, limodzi ndi Mzimu Woyera, ulemu wonse ndi ulemerero ndi wanu pa nthawi zosatha.
monga momwe mpulumutsi adatilamulira, ndiponso potsata maphunzitso a Mulungu tikunena mosaopa kuti: Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya cha lero, mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso tiwakhululukira adani athu, musasiye ife mchinyengo, mupulumutse ife kwa zoyipa. Mutipulumutse ife Ambuye kwa zoyipa zonse, mwa chifundo chanu mutipatse mtendere m'masiku athu ano, kuti ndi chithandizo cha chifundo chanu titetezedwe ku machimo ndi zoopsa zonse, pamene tikudikira mwa chiyembekezo kubwera kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu, popeza kuti Ambuye Yesu Khristu amene mudawuza apostoli anu kuti: ndikusiyirani mtendere, mtendere wanga ndikupatsani, musayang'ane machimo athu koma chikhulupiriro cha mpingo wanu, ndipo mwakufuna kwanu mupatse mtendere ndi umodzi, inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Mtendere wa Ambuye ukhale nanu nthawi zonse. Tiyeni tipasane mafuno a mtendere. Naka kankhosa ka Mulungu, naye amene amachotsa machimo a dziko lapansi, ngodala amene ayitanidwa kuphwando la kankhosa. Ambuye nthawi yolandira sakramenti la ukaristiya. Amene ayenera kulandira ndi amene akhristu akatolika amene ali okonzeka, koma poyamba ansembe atsopano alandiritsa makolo awo. Choncho makolo mubwere kuno kutsogolo kuti ana anu akulandiritseni. Ena tonse tilandira kuchokera kwa ansembe amene abwere pamene paime achipembedzo onyamula mtanda. Choncho achipembedzo mudzi atenga ansembe kuti abwere kumalo kumene alandiritse akhristu onse. Tunda
Lelo
Tiziko
nthawi ino tsopano tiona ansembe atsopano akupereka madalitso oyambirira ngati ansembe. Choncho masatifiketi poyambirira alandira masatifiketi kwa ambuye akepiskopi, ndipo akalandira masatifiketiyo ndi pamene tikhale ndi pemphero lothokozera pambuyo pake madalitso atsopano. Tsono ansembe atsopano bwerani kutsogolo kuno kuti mulandire masatifiketi kuchokera kwa ambuye akepiskopi. Masatifiketi ndi amenewo kusonyeza ndithu kuti ndi ansembe atsopano. Father Gervasio Chikuni komanso Father Noah Sylvester Kwenda. Tigwade tikhale ndi pemphero lotsirizira. Tipemphere. Tikuthokozani Ambuye chifukwa lero mwadyetsa m'nyumba yanu manjira yodabwitsa Eukaristiya ndipo mwatipatsa ansembe atsopano. Tipemphani kuti atumiki anuwa adzipereke kwathunthu mmoyo wa unsembe wawo, ndipo tonsefe tilimbikire kutsata ntchito zanu mokhulupirika. Tikutumikireni modzipereka pa ulendo wathu wapansi pano, kuti choncho tikakondwere nanu pa nthawi zosatha kumwamba, mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ndi nthawi ija tsopano yoti tilandire madalitso oyambirira a ansembe atsopano. Ndiye poyambirira penipeni ansembe atsopanowa pamodzi adalitsa ambuye akepiskopi athu, amene awapatsa ulemerero wa sakramenti laukulu limeneli. Akhalenso ndi mzimu wanu. Madalitso a Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera akutsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse. Amen. Kenaka ansembe apita akadalitsa ansembe anzawo alowa mu gulu limeneli ndithu alandire madalitso a nyowani. Ansembe tonse tigwade kuti tilandire madalitso amenewo. Ambuye akhale nanu. Madalitso a Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera akutsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse. Zonyaditsa kwambiri. Tsopano adalitsa makolo awo. Makolo mubwere kuno kutsogolo. Aliyense wansembe aliyense adalitsa makolo ake. Makolo munagwira ntchito.
Ambuye akhale nanu. Akhaleso ndi mzimu wanu. Madalitso a Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera akutsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse. Amen. Ambuye akhale nanu. Akhaleso ndi mzimu wanu. Madalitso a Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera akutsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse. Amen. Munagwira ntchito makolo, zikomo kwambiri makolo, munagwira ntchito yayikulu kwa ana amenewa, amene tsopano nawonso ndi kholo kwa mbumba yonse ya Mulungu. Ndiye tsopano ife tonse mbumba ya Mulungu tiyeni tigwade kuti tilandire madalitso kuchokera kwa ansembe atsopanowa. Ambuye akhale nanu. Madalitso a Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera akutsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse. Tili chogwada chomwecho tsopano tilandira madalitso kuchokera kwa Ambuye Akepiskopi otsekera mwambo wa nsembe ya misa. Ambuye akhale nanu. Dzina la Ambuye litamandike. Chithandizo chathu chili m'dzina la Ambuye. Akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Pitani kalalikeni uthenga wabwino wa Ambuye. I would like first of all to say thank you to the Archbishop of Lilongwe for ordaining our confrere Noah Sylvester Kwenda. I would just like to announce where the Society of the Missionaries of Africa has appointed Father Noah, where he will be working as a missionary. Our General Council, the Superior General, has appointed him to go to the province of West Africa. The province of West Africa is composed of Burkina Faso, Mali, Niger, Ivory Coast, Togo, and Mauritania. I was chatting with the provincial. They have not yet decided the country where he will be working. That's why I have announced in general that he is going to the province of West Africa. I would like just also to say thank you for the Church of Malawi. You have accepted that your son enters the Society of the Missionaries of Africa to live
the country of Malawi to go and work outside. The Church of Malawi, you are the one sending this handsome guy, Father Noah. So we are very proud. And in general, the province of Southern Africa, which is Malawi, Zambia, South Africa, and Mozambique, we are also proud. We ask you one thing, to be a witness. Our General Council, the chapter, emphasized to be a witness. So you'll be going there to witness the love of Christ among the people of the country, the parish where you will be working. And know that you carry on your back this country, this Church of Malawi. You behave well, you become a good ambassador for the Church of Malawi. You behave badly, you let the Church of Malawi to be insulted. That is my word of advice, my brother. Wish you all the best. And for the moment, I would like to invite my brothers, the missionaries of Africa, and if the sisters of our Red of Africa are around, you are also welcome, so that we sing together our traditional hymn, which was sung when the missionaries of Africa were taking this important journey in mission. Sancta Maria, Succurre miseris, Iuvabus in animes, Refove flebiles, ora pro populo, interveni proclemo, intercede, prope fructo filius sexum. Sentiam tones, tuum amen, quecumque celebrant, tuam sanctam, Zikomo kwambiri maulemu aperekedwa kale. Ndimafuna ndithokoze komanso pali kauthenga pang'ono. Ndithokoze makolo achibale, ndithokozenso ma missionaries of Africa, ndithokoze a vocation promoter to director Father Kodola, ndithokoze a Monsignor Patrick Tawale amene muli pano, onse amene tena kuthokozedwa. Ndisayiwalenso ambuye mwakwawa amene akanatha kukhala nafe koma chifukwa cha zina ndi zina sitinawo limodzi. Chachikulu lero ndaona chinsinsi china chimene chimaonetsa kuti Mulungu ali nafe. Mmene timayamba lero ku nyumba kwanga uko, ku nyumba ya abishopu, kunali mvula, kamvula ndithu. Ndiye timakambirana kuti koma ziyenda ndi mvula imeneyi.
kufika kuno ndinali ndi mantha kuti nthawi ina iliyonse mwina mvula iyamba, koma mwaona tamaliza bwinobwino, Mulungu atithandiza kwa basi. Ndiye kumathokoza ngakhale zinthu zazing'ono zotere kuti mwambo wayenda bwino, tadzoza ansembe awiri ndipo mvula itha kubwera. Kaibwera yachuluka palibe vuto ya ibwere, imene ibwere basi. Kachiwiri ndimafuna kuti ndiwalimbikitsa abale athu aja, ndakamba pa ulaliki koma monga anakambira Bambo Katundu, tikufunani zabwino zonse. Abambo amene ndikutumeni posachedwa konkuno ndapeza kale pano kuti mupite ndilengeza, koma enanso amene mukupita ku West Africa, inu nonse awiri tikufunani zabwino. Chimene ndimanyadira kwambiri nchakuti katili mchipani kandifa ansembe a diocese timachita zinthu limodzi. Chimenecho chimandisangalatsa kwambiri. Ndipo kwa inu amene mukupita ku West Africa, tili nanu limodzi mmapemphero ndithu, ndipo tiyende limodzi ngati ana mbumba imodzi. Pa nkhani ya kuyitanidwa, ndimafuna ndikudziwitseni kuti Mulungu akutidalitsa. Ndizoona kuti ena amaletsa ana kuti asapite ku seminari, ndimamva chisoni, koma mudziwe kuti pakali pano Mulungu akutidalitsa kwambiri. Ndipo achinyamata inu komanso atsikana, mukamva kuyitanidwa musakayikire. Pano tindi asemino amene ali ku major seminary Kachebere kapena St. Peter's pafupi 60 Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo pomatha zaka zikubwerazi, mwina chaka chamawa mwina tifika 80, ndipo matha zaka 10 Mulungu akatidalitsa onsewa nkukhala ansembe, nkhani yabwino timene. Koma nkhani imene ikubweretsa udindo wapadera, ndipo chaka chamawa chitilengeza ndondomeko ya Archdiocese ya Lilongwe yakasamalidwe ka asemino. Ndiye ndondomeko imene ikazalengezedwa mudzavomere mudzatuluke, chifukwa tikufuna kuti asemino amenewa tialimbikitse, tipereke zonse zoyenera kuti tipereke. Pomafika zaka zikubwerazi tizakhale ndi ansembe ambiri. Ndiye tilengeza ndondomekoyo, ndipo muzayira ndi manja awiri, idzakhala yosavutanso yabwinobwino. Musachite nkhawa kuti ayi ikhala yovuta, ayi yabwino kwa basi. Tithokoze Mulungu chifukwa cha zimenezi. Ndiye ndimafuna ndipereke uthenga umenewu. Ndifuna ndiyambe ndi Ambuye Yesu, koma ndi wachidule. Ambuye Yesu nthawi inake ophunzira awiri amalimbirana maudindo. Anabwera ndi amayi awo. Amayi awo amafuna kuti wina akhale kudzanja lamanja, wina kudzanja lachani lamanzere. Ndi Ambuye Yesu adawuza kuti ayi, amene afuna kukhala wamkulu akhale utani otumikira, komanso amwe chikho cha masautso. Ndipo ananena kuti muyang'ane mwana ali apoyo, amene afuna kukhala mtsogoleriyo akhale ndi mtima wa mwana ameneyo. Nkhani imeneyi ndanena, ndipo ndionjeze kuti pa tsiku lachinayi, pofuna kuwaonetsa kuti mtsogoleri ndani, adatsuka mapazi yawo. Amene afuna kuti akhale wamkulu atsuke mapazi aena. Dziko lathu la Malawi tilipo anthu 21 miliyoni akutero ambiri. Ndiye tikamaona zosowa za dziko lino, za umoyo, za maphunziro, anthu ena timasowa kuti atitsuke mapazi, atitumikire. Tonse mwachitsanzo sitingathe kukhala president yayi.
ndiye poti ndife anthu pamakhala ndithu kwekwe kuti ati wina atitumikire. Kampikisano ndithu kuti atumikire ndani, nanga ndibodza ngati komatu nditsindike kutumikira. Zomwe zija zinachitika kwa Ambuye Yesu ndi ophunzira ake zija. Ndiye pali ndondomeko imene mpingo wa Katolika udavomereza kuti anthu atha kuchita mpikisano kuti asankhidwe. Sizolakwika zimenezi. Ndipo anthu amatuluka poyera, azibambo ndi azimayi, kuti ifeyo tilirede tikutsukeni mapazi. Ndipo anthu amene aja ndimati kupempheni onse akusowa mapemphero kuti amvetse cholinga chakutumikira. Ndipo anthu amene atiwapempherere ndithu atuluke poyera, ena atuluka poyera, ena somwena azituluka poyera. Asiyeni ationetse kuti atitumikiratu. Koma ndimafuna kuti ndipereke uthenga uwu kuti kwa ifeyo amene tikufuna kuti anthu atitumikire ngati Akhristu akatolika, choyambirira tipewe mchitidwe wina uliwonse oti tibweretse chiwawa pakati pa anthu amene aja kapenanso pakati pathu. Fankhani ndi otumikirana. Ngati ine nditenga chikwanje kumusenga wina khutu, kumeneko ndiye ndifuna kuti titumikire nazo anthu zimenezo. Kandi nditema munthu kandi kunsanje, ku Blantyre, ku Lilongwe, ku Chitipa, imene ndi tchimo. Ndizotumikiratu zimenezi. Musalole tisalole Akhristu akatolika, makamaka ifeyo, kuti wina akhale mbali ya zimenezi zoma bweretsa chipwirikiti chisokonezo, kumamenya anthu, kumatema anthu. Akhristu akatolika chonde musapange zimenezo. Komanso tikaona ena akupanga zimenezo tiwadzudzule. Kazichitika kandi kunsanje, kandi ku Blantyre, kandi kuno, kandi ku Lilongwe, zimenezi ndi zoyipa, ndi tchimo. Tisatenge nawo mbali zimenezi. Kachiwiri, ifeyo ansembe, masistere komanso mabrother, ndionjezerenso atsogoleri athu miphakatimu. Pamene tikutsogolera mpingo, kandi pamisa ngati pano, kapena pa mapemphero, chonde tisaonetse kukondera wina aliyense amene akupikisana aja kuti afuna atumikire. Tili modzi pano. Tisatsamire wina aliyense. Chifukwa tikatsamira wina, anthu sazationa ngati eklesia asoya. Eklesia amafungatira aliyense. Kandi wa chipani cha DPP, kandi wa UDF, kandi wa MCP, nonse ndino ana eklesia katolika. Ngati tikufuna kuti titumikire anthu, ifeyo amene tikukusogolerani, ndimati ndipemphe ansembe, musaonetse kutenga mbali kapena kutsamira wina aliyense ayi. Athandizeni anthu, aone zimene anthu aja akufuna kuti apereke kwa anthu. Ndikati kupereka osakhala zinthu ngati ndalama iya. Anthu aja afuna kuti atukule dziko libwanji. Kodi njala itha bwanji kapena chitukuko chibwera bwanji? Asiyeni atumiki ajawo amene afuna kutumira alankhule kwa anthu. Ndipo anthu aja ikazafika nthawi yachisankho azasankha okha chifukwa cha conscience yawo ya mumtima. Tiyasiye mpata anthu asankhe okha. Ndezi zindanena choyambirira zaziwawa, ayi zimenezo ndipo tisibwereza. Kachiwiri tonse ndife ana eklesia, tiye tionetsane chikondi. Anthuwa ndi atumiki si mabwana. Atiuze zimene afuna kuti achite kuti atukule moyo wathu. Muyang'ane zimene Mulungu akukuwuzani mu mtima mwanu, kasankheni. Uthenga wanga ndi umenewo ndimafuna kuti ndipereke, ndipo tiye tiwapempherere abale athuwa amene afuna kuti atitumikire. Potsiriza penipeni ndimafuna kuti ndilengeze za
osakhala zakutaliya makuka momwemo. Ndikalengeza pano ena musakhumudwe, wansembe ndi mmodzi basi. Ndikadakonda kuti adakhalapo ansembe 50 kuti ndipereke maparishi wonse ansembe. Ndiye ndipereka mphatso kwa parishi imodzi. Abambo Gervasio Chikuni apita kuna Mitete parish. Ndiye tikufunani zabwino zonse, tipitize kupemphererana usiku kwambiri. Mwambo wa pamalo ano wathera pamenepa. Pamenepo mvera ndiye pamapeto pa mwambo wa nsembe ya misa kuchokera kuno ku St Francis Parish ku Kanengo mu Archdiocese ya Lilongwe. Mwambo wa nsembe ya misa yodzoza dikoni Gervasio Chikuni komanso adikoni Noah Sylvester Kwenda kukhala ansembe. Tsopano ndi ansembe. Sylvester Noah Kwenda, abambo Sylvester Noah Kwenda akukatumikira ku maiko aku West Africa, ndipo abambo Chikuni atumizidwa kukatumikira kuna Mitete Parish. Mwambo wa nsembe ya misa lero anatsogolera ndi ambuye George Tambala, archiepiscopi wa Lilongwe Archdiocese, mothandizidwa ndi provincial superior a Southern Africa a Missionaries of Africa. Mawu oyamba anawerenga ndi Adolphe Chibwana, mawu achiwiri anawerenga ndi Augustine Zuze. Kwaya yomwe ikuveka pasipasipo imene inatsogolera mwambo wa nsembe ya misa ndi ya St Francis Joint. Anayimbitsa ndi Alan Nkhoma mothandizidwa ndi Ellen Chigalo. Pa makeyboard anayimba ndi Daniel Nkhata komanso Lawrence Chimaliza. Ng'oma amayimba ndi Patrick Stefano, Patrick Chipwata, Christopher Loti, Gift Bowa. Tikuthokozeni kwambiri kuchokera kuno ku St Francis Parish. Ndinali ndi anzanga makamaka ndinali ndi mzanga Caroline Majiga, ndipo pamakina panali Matthews Banda, Abek Mtambalika komanso Edwin Stima, komanso ndithu tinali ndi Eric Norman Nkwaira. Kuchokera kuno ku St Francis Parish munali ndi ine Peter Chimimba. Pitizani kutsatira mapulogalamu ena onse pano pa radio ali nafe.